Izina Priya ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde rikaba risobanuye umukundwa. Priya. Izina Ardi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Cyongereza cya kera, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye umukuru, ryanasobanura umunyabwenge cyangwa se umunyacyubahiro. Ardi. Amazina Keza, Abi, Riona. Keza ni izina ry'Ikinyarwanda, Abi ni izina ry'abakobwa ryanahabwa abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo undi munezero wa papa, naho Riona ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Burayi, rikaba risobanuye gukomera, ryanasobanura urumuri. Keza, Abi, Riona. Izina Safi ni izina ry'abahungu rikomoka mu Barabu no mu Baswahili, rikaba risobanuye kwera cyangwa se gutungana. Safi. Izina Jaden ni izina ry'abahungu rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka muri Amerika, rikaba risobanuye gushima. Jaden. Izina Clementine ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umunyampuhwe cyangwa se umugwaneza. Clementine. Amazina Holy Chain. Holy ni izina ry'abakobwa ryanahabwa abahungu, rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye kwera cyangwa se gutungana, naho Chain ni izina ry'abakobwa ndetse n'abahungu, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umutima wera cyangwa se igiti cyera, rishushanya kwihangana cyangwa se ubugwaneza. Holy Chain. Izina Elina ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Irilandi, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye amahoro. Elina. Amazina Keira, Elikanj. Keira ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye gutungana cyangwa se utunganye, naho Elikanj ni izina ry'abakobwa ndetse n'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umuyobozi w'icyubahiro cyangwa se umwami, ryanasobanura umwamikazi. Keira Elikanj. Izina Volowezi ni izina ridahita rigaragaza inkomoko ndetse n'ubusobanuro, gusa rishobora gukomoka ku izina Veruze ryo mu Barabu ndetse no muri Irani, rikaba risobanuye umutsinzi cyangwa se umuhanga. Volowezi. Amazina Egide na Annonciata. Egide ni izina ry'abahungu rikomoka muri Nigeria ku izina Egide, rikaba risobanuye uwa kabiri waje, ryanakomoka mu Bugiriki ku izina Egidios, rikaba risobanuye umwana, naho Annonciata ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Butaliyani, ryanakomoka mu Balatini, rikaba risobanuye uwatangajwe cyangwa se uwatoranijwe. Egide na Annonciata. Izina Kibu ni izina ry'abahungu ndetse n'abakobwa rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye ibyiringiro cyangwa se ibyifuzo. Kibu. Izina Gus ni izina ry'abahungu rikomoka muri Scotland ku izina Angus, rikaba risobanuye imbaraga cyangwa se amahitamo. Gus. Amazina Kenji Otis. Kenji ni izina ry'abahungu rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye gukomera, ryanasobanura umuyobozi w'umunyabwenge, naho Otis ni izina ry'abahungu rikomoka mu Budage, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye amahirwe. Kenji Otis. Izina Owani ni izina ry'abahungu rikomoka ku izina Owen ryo mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye uwavutse neza, ryanasobanura umunyacyubahiro wavutse. Owen. Izina Layan cyangwa se Layani ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka muri Turukiya, ryanakomoka muri Irani, rikaba risobanuye umunyabwenge, rishobora no gukomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ufite ubwiza. Wakoze cyane kubana natwe, ntuzacikwe na video ikurikira.